Аллагь, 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 ما لنا مولى سوى الله. Аллагь, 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 Аллагь. Бир дагъы бир гьикаятда айтыла, къардашлар. Бир гиши болгъан дей, бир пасатлыкъ этип турагъан, шо кюйде бир яман гиши болгъан дей, ички де ичип турагъан, ички де ичеген ерден чыкъмай болгъан дей, шо адам оьлдю дей. Шо адам оьлген сонг, къатыны излей, бир адамны да тапмай, сынажасын гётерип, жаназа намаз къылагъан ерге алып барма чакъы бир адамны да тапмай къырыйында. Алдынгъы заманлар олай этип болгъан, бир адам асси иш юрюте буса, ички ичип, бир яман иш эте буса, бары да арт бере болгъан огъар. Шо кюйде арт бере туруп, яман иш эте туруп, муну яшаву гетген, къатыны къарай, ёкъ бирев де. Ондан сонг бу акъча да берип тутгъан дей бир адамланы, шо жаназа намаз къылагъан ерге етишдирсин ону да. Шо адамлар онда ерге етишдиргенде ону, къараса, биревню де тапмай. Къатыны да бар токътап, оьзю де токътагъан, бирев де шо адамгъа жаназа намаз къылма сама гелмей. Ондан сонг бираз шо ерге ювукъда турагъан бир загьит гиши болгъан дей, кёп Аллагьгъа ибадат этеген, эте туруп айтылгъан гиши болгъан дей. О адам гелип, шо адамгъа къырыйына гелип, жаназа намаз къыламан деп токътагъан дей. О гиши гелген эшитип, бары да шагьардагъы, шо юртдагъы халкъгъа да яйылып, шолар бары да: «Вагь, булай уллу адам, булай сыйлы адам, Аллагьу Таалагъа къуллукъ этип тургъан адам, я нечик булай ичкичи, булай гюнагь этип тургъан адамгъа жаназа намаз къылма барды экен?» — деп, бар халкъ жыйыла о ерге. Сонг о адам айтды дей: «Жаназа намаз къылабыз бугъар», — деп, жаназа намаз къылды дей. Шо адам, шо Аллагьу Таалагъа къуллукъ этген загьит адам алдына чыгъып, жаназа намаз къылгъан. Халкъ тамаша болгъан бу намаз этгенге огъар. Намаз да къылып битген сонг, о гиши айтгъан дей: «Мен юхлап тура эдим, — деген. — Мен юхлап турагъанда магъа айтды дей: „Сен палан ерге бар, сен палан ерге тюш, шо ерде бир адам бар, шонда гёрежексен сен бир адамны, къырыйында къатыны да токътагъан, жаназа къылма адам да ёкъ шогъар, барып сен шо адамгъа жаназа намаз къыл“, — деп айтды дей. «Шондан биз гечгенбиз, шону гюнагьлары гечилген, бар, жаназа намаз къыл», — деп. Халкъ о заман дагъы да бек ажайып болгъан. Вагь, бугъар тюшюнде де гёрюнюп айта, бугъар барып жаназа намаз къыл деп. О заман о гиши чакъырып къатынын айтды дей: «Бу эринг сени шунчакъы бек яман ишлер этеген адам эди, шунча бек гюнагьны ичиндеги адам эди. Шуну бир яхшы амалы сама ёкъму? Не этген шу, шогъар шулай гечилмакъгъа? Себеби не затдыр бугъар гюнагьыны гечилгенге?» — деген. О айтгъан, къатыны айтгъан дей ону: «Сиз билеген кюйде бу адам ички ичеген ерден чыкъмай эди, — деген, — сав гюн. Шо адам бир де яхшы амал да этеген адам тюгюл эди, сав гюнлер булан ички этип, гюнагьлар эте эди», — деген. Тек о эртен болгъан заман, эртен намазны заманы гелгенде, оьзюню эсиргенинден де айыгъып, эртенокъ намазда жувунуп, таза затлар да гийип, эртен намаз къыла эди дей. Сонг къайтып, эртен болгъанда къайтып гете эди дей оьзюню ички ичеген ерине. Къайтып сонг, тек оьзюню уью дей шо адамны. Нечакъы ички иче буса да, не эте буса да, эки амалы болгъан. Эртен намазын да къыла болгъан таза затлар да гийип. Бир дагъы бир дей, бизин уьюбюз бир заманда да бир яда эки етимден бош къалмай эди дей. Гьар заман бир етим бола эди дей, шолагъа шо къуллукъ эте эди дей. Оьзюню яшларына этмейген къуллукъну шо етимлеге эте эди дей. Бир-бирде о адам дей, уянып, оьзюню эсиргенлигинден заманда бир уянса, о адам дей, йылай туруп айта эди дей: «إلهي، أي زاوية من زوايا جهنم تريد أن تملأ بهذا الخبيث؟» Бу нас адам булан деп, оьзюгер де гёрсетип, йылай туруп Аллагьгъа тилей эди дей: «Жагьаннамны къайсы ерин, къайсы мюйюшюн толтурма сюесен бу нас адам булан?» — деп, Аллагьу Таалагъа айтып йылай эди дей. Муна шо эди шону амалы. Къардашлар, мундан да гёребиз, къардашлар. Гюнагь этеген саялыгъа бар халкъ айрылгъан, бар халкъ ташлагъанда да, бир-эки амал саялы Аллагьу Таала къутгъара. Биз бизин динибизде кёп ерлерин билебиз, бир-эки яхшы амал этген саялы, бир азгъына яхшы амал этген саялы Аллагьу Таала гечеген. Шолай амаллардандыр етимлеге рагьмулу болмакъ. Къардашларым, барыгъызны да чакъыраман етимлеге яхшы болмагъа, етимлеге рагьму этмеге. Мен биринчи оьзюм де, сонг сизин де. Аллагьу Таала бизин етимлерден, хантав болагъанлардан этмесин, къардашлар. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.